Ngorok itu berbahayakah? Kita bahas tentang ngorok karena banyak orang yang suka ngorok. Ngorok itu bunyi macam-macam. Ada yang wheezing seperti nik, ada yang berkumur seperti orang berkumur. Ada lagi satu yang agak standar bunyi rut gitu kan. Jadi ada berbagai jenis mengorok. Dan mengorok itu adalah penyebabnya biasanya salah satu karena misalnya posisi tidur, miringnya terlalu lama, kemudian karena lidahnya tertekan di tenggorokan. Kemudian kedua adalah karena faktor dia ada sakit amandel. Sakit amandel itu juga mengganggu pernafasan sehingga membuat ngorok. Kemudian yang ketiga ada penyakit yang lain di dalam tubuhnya, misalnya jantung atau paru itu juga bisa terganggu pernafasan sehingga terjadi mengorok. Atau dia perokok dan minum alkohol, dia bisa juga terganggu daerah-daerah tenggorokannya. Dan yang kita sebut berbahaya itu adalah kalau misalnya sleep apnea. Sleep apnea itu adalah mengganggu terhentinya pernafasan dalam waktu 60 detik dan ini berbahaya. Makanya kalau misalnya kita tahu dia memang kelihatan agak tersedak dan kemudian kaget, itu pasti dia adalah kasusnya sleep apnea. Dan bagaimana menghindarinya? Posisi tidur dirubah, kemudian kebiasaan makan juga harus dirubah, kebiasaan merokok dirubah, kebiasaan minum alkohol dirubah, penyakit yang amandel dan penyakit yang lainnya juga harus cepat diselesaikan. Dari Alpha Propolis, prioritas untuk imunitas berkualitas.